Caan ṭha, caan sunglawi a kan sersiam piaktu damnak, nunnak a kan pe i hika hmun ah minung hizat a kan hruaitu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat in um ko seh. Tuchun cu nu ni a si le puai a zawmi an tampi le minung hi an um la lo ti hi ka thinlung tein ka phang ngai le thla ka cam. Bawipa, tuah khawh lomi na nei lo. Biakinn khat hin minung hong vei van sawm hna la van kan pum khawm ko ti hi ka thlacamnak a si le ka thlacam bantuk tein le nan thlacam bantuk tein Bawipa nih kan thlacamnak a kan leh i tuchun ah tar pawl kan ti ko la cu upa deuh pawl can kal le mino ṭhangcho dingmi minung Pathian nih minung hazat hi hika hmun ah a von hruaimi hna ka hmuh tikah hin kai lawm tuk. Kan Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Mino hi thaizing ah hruaitu an si. Cucaah cun mino muisam von hmuh le ngakchia muisam von hmuh hi tha a nuam tuk, kan thazaang nan si timi kha a hmasat ah chim ka von duh. Cucun nu nih a si bantukin nu kong kan chim tikah nupi ṭha zong Baibal ah tampi kan hmuh i nupi ṭhalo zong tampi kan hmuh. Nitin kan nunnak zongah nu ṭha kan tampi, nu ṭhalo kan tampi. Cucaah cun biahmaiṭhi ah Kawl phungthluk ah zeitindah an ti tiah cun nupi na ṭhit lai ah kha pa pawl ṭha tein van ngai u law, nupi nei rih lomi nupi na ṭhit tikah na mit kaupi nih au. Cun na ṭhit hnuah na mit i chinh ti si. Nu pawl zong pasal na neih lai ah na mit fakpi nih au. Pasal na neih hnuah na mit i chinh ti si. Cucu zeidah a chim duh? Mi cheukhat cu pasal ca zongah siseh, nupi ca zongah siseh, muisam hna in kan zoh, fimthiamnak hna in kan zoh, pumrua hna in kan zoh, chaw le va, minei fa si maw, mirum a si maw ti hna hi kan zoh sual. Asinain Pathian cu lenglei zohtu si lo i chunglei zohtu a si. Cu ve bantukin kha nupi nan neih tikah, pasal nan neih tikah a herh bikmi cu chunglei si la hi aw. Chunglei nunnak, Pathian a ṭihmi, Pathian ai bochanmi, Jesuh Khrih nunnak a neimi, khamh ai fiang cangmi hna nupi pasal nan neihnak hnga dingah thazaang ka von in pek hna. Le nu le ni a si bantukin nu le dawtnak zong atu nai ah kan fanu nih a chim bantukin pakhat te von chim ka duhmi zeithla si tiah tuanbia pakhat te ka theihmi. Cu tuanbia cu zeithla si tiah tlangval pakhat pa hi anmah khua nungak si loin khuadang nungak he khan an i duh ti si. An i duh tuk lakha tikah khan kha tlangval kha mi chepchop deuh si la dah ka ti ka ruahnak ah. A nungak nu kha fim ngai seh law dawh. A nungak nu nih khan a thinlung kha a hniksak. Zeitindah a hniksak ti ahcun kha ka dawt ka u, na ka dawt le na ka duh taktak a si ahcun tette na piah kho la maw a ti. Piah kho a ti. Zei tette thla piah na duh a ti le na ka duh i na ka dawt taktak a si ahcun na nu hngawng kha va tan law, na nu hngawng kha von i put, na lu na nu lu kha von i put law kan inn ah ra a ti. Kha tikah khan tlangval pa cu ai nuam tuk hringhran le nungak co khawhnak ding si ahcun ka nu lu tan tham cu olte ko cu te ti le a nu lu kha va tan ti si. A nu lu a tan le a nu lu cu lang in a von i put le ani a kalnak lam ah khan lunghmete um le kha lunghmete kha ai chuih le a tlu ti si le a nu lu cu lamthlang ah a ril. Le kha tikah a nu nih khan zeitluk in dah a fa a dawt mu. Nu le nih hin fale hi zeitluk in dah kan in dawt hna, zeitluk har in dah kan in hrin hna, kan in zohkhenh hna, kan in cawm hna. Lamthlang i a rilmi a nu lu nih cun ka fa. na zei thla nai khawn a fak tuk maw tiah khan a nu lu nih khan a fa cu von hnemh. Cu tuanbia cu ka theih. Le cucaah cun nu le dawtnak hi zeitluk in dah a thuk, nu le dawtnak hi zeitluk in dah a thlum, nu le dawtnak hi zeitluk in dah a al khakha fale zeitindah kan hruai hna la le zeitindah fale hi kan cawnpiak hna la le fale hi hmailei ah bochan awk zeitindah an si la timi hi nu thinlung ah cun a um zungzal timi kha van chim ka duh. Le Bible bia ah van lut ṭhan hna usih law zei ruangah tiah cun kan to a sau pa cang le zaangfahnak ten van dir ta u nan taw ze tu kai la mu khi nawl neih duhnak si lo khin vei nan taw ze so lai la van i dok mer pah ta u law kha khan si cun kan ṭhu ṭhan hna la cu kha ṭhu hna usih. Nihin ni ah Bible cacang kai thimmi cu Exodus a ngan pahnih a hme pasarih a hme pasarih hin ka von rel la. Pasarih in a tanglei. A farnu te nih khan Faro fanu cu hi ngakchia an zohkhenh piaktu dingah Hebru minu pakhat in in auhpiak ning tiah a ti. Va au tiah a ti i ngakchia nu te nih cun a va kal i ngakchia pa i a nu kha a va auh. Faro fanu nih khan ngakchia pa a nu cu a thawh i, Hi ngakchia pa hi i lak law va ka cawn va ka cawmpiak. Cun na cawm man cu keimah nih kan pek lai, a ti. Cucaah cun nu nih cun ngakchia cu a lak i a cawm. Ngakchia cu a ngan nawn tikah Faro fanu sinah cun a hei kalpi i a fapa ah a rak i ser. A thawh i ti chungin chuahmi a si caah a ti i a min ah Moses a sak. Cucun pakhat von lak ṭhan ka duhmi cu Jeremiah a ngan 29 a hme 11 bia hi. Jeremiah a ngan 29 a hme 11. Nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh, tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin hmailei ruahchannak le thluachuahnak caah si lai. Na ka hal i ka sinah thla na cam ahcun nan bia kan ngaihpiak hna lai. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thlaw a chuah cangmi a si nain tuchun caan ah kan dihlak caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak seh. Nihin cu nu ni si le nu ni si bantukin kan caan hi vong kal cuahmah cang i rannak in chim khawh kan van i zuam la. A tlangtar a tlang i ka tarmi cu zeithlat si tiah cun kan tuarmi harnak chungin kan tuarmi harnak chung hin Bawipa ṭhatnak kan tinco timi kha ka tlangtar siseh. Atu nai ah ka rel bantukin Exodus chung kan zoh ahcun Moses kha aw Israel miphun kan ti la cu Israel miphun kha Egypt ram ah an rak um tikah annih Pathian nih thluachuah a pek hna i fa tampi an nei, an ṭhangcho, an umnak hmun kip ah Pathian mi le fa cu ṭhanchonak an nei. Kha tikah khan an siangpahrang thar pakhat pa nih khan hi miphun hi an ṭhang tuk, cucaah cun hi hna hi an kan rawk hna lo le rian har kan pek hna lo ahcun ral an kan ral hna lei ah an ṭang lai i an kan doh sual la tiah khan a ti i khati khan a tawinak in van kal ko usih law Israel mi pawl cu harnak rianṭuannak in a phunphun in an hrem hna ti kha kan hmuh. Le kha tikah khan hika hin Moses cu aw cu tikah zeitindah kan hmuh ṭhan ti ahcun ngakchia pa paohpaoh Israel fa ngakchia pa paohpaoh cu nan thah hna la tiah khan Sam ah te zong kha nawl an pek hna a hram lei kan kir ahcun sihmanhsehlaw Pathian nih Sam-ah te hna nunnak ah khan rian a ṭuan i pa kha Sam-ah te nih that loin an zuah hna. Sihmanhsehlaw kha thawng kha an theih tikah hi mi hna hi zei ruangah dah nan zuah hna ti a vang si tikah khan siangpahrang pa nih cun zeikhom a si ah kum hnih tang ngakchia paoh paoh cu thah siseh tiah khan nawl a rak chuah ti si. Cucaah cun an fale kha a si khawh chung in thuh le nawh kha an rak duh cio ko la. Sihmanhsehlaw midang fale cu midang fale kong kha Bible ah khan kan hmu lo i Moses kong kha kan hmuh. Moses cu a nu nih a von hrin khan zeitluk in dah a nu lungre kha a theih la. A nu nih zeitindah a thuh ning cang kha si hnga tuak hmanh u. Thla thum chung cu a nu nih a thuh khawh. Hon tuak u law nu nih har em em in fa kan von hrin. Cu hnuktlai fate kan fate cu thah ding a simi kong ah zeitluk in dah kan lungre a theih, zeitluk in dah kan khuaruah a har. A fate a hei thuh nawh ding ning kha tuak hnik u. Kannih American ram hna cu hei siseh law vei hi basement tang zongah hei thuh khawh deuh khi va si hnga. Kha lio ah khan an inn an lo khi zei khi dek a lawh ve hnga. A nu nih cun thla thum chung cu heh tiah a thuh. A nawh ko. Sihmanhsehlaw thla thum pin kha cu a nu nih khan a thup kho ve ti lo. An chungkhar in an thup kho ve ti lo. Le kha tikah khan Moses kong ah hin an chungkhar hi zei bantuk hin thla lungretheihnak an neih, zeitluk in zei bantuk harnak dah an ton, zei bantuk in dah hi an fapa kong ah hin phurrit an phurh timi kha a fiang. Le nikhat cu zeikhom a si ah tiah tiva ah khan bawmte an tah le tiva ah khan an va chiah. Khakha cu ngakchia zong nih an theih viar mi a si. Nikhat cu Faro siangpahrang fanu le a sal kha tikholh an rat tikah kha bawmte kha an hmuh. Kha nau bawmte kha mitkhirh lo tein a vengtu a unu te kha a um i a unu te nih khan hi naute hi zeidah a can te la ti kha chun zongah zan zongah a zoh la timi hi keimah i ka zumhnak le ka ruahnak si. Zei ruangah kha fate kha kha tiva chungah khan ti sartlam zong a um kho, a bawm zong kha a awng in ti a lut kho. A phunphun in minung thluak tuaknak ruahnak in mu ruah ahcun le kha tikah Faro fanu le a sal le a mithi a lalang tikholh an rat tikah kha bawmte an hmuh tikah an va char i an van zoh tikah cun thlapa thla thum fa Moses dawh tukmi fapa te cu an von hmuh tikah Faro fanu zong a mit a thi ngai le kha naute kha an char i leklak a unu te kha a va tek. A unu te nih khan e mah hi zohkhenh piaktu dingah Hebrew minu ka va ngin kawl piak la tiah khan a ti. Le Faro siangpahrang fanu nih va kawl a ti. Le kha tikah khan a va kawl, a va auh tikah khan Faro fanu nih cun zeitindah a ti tiah hi fate hi cawm na na cawm man kan pek la tiah a ti. Ṭha tein ka zohkhenh piak a ti. Le a nu harnak le a nu lungretheihnak le a nu mitthli, a nu nih Pathian ai bochannak, a nu nih a fa caah voi zetzat thla rawl a ulh hnga, voi zetzat thla a ṭah hnga, voi zetzat dah a mitthli a luan hnga, voi zetzat dah Pathian he a auh hnga, a chunzan in a auh la tiah hin ruahnak ka nei. Cucaah cun a thlacamnak le a aunak aw Pathian nih a theihpiak kan ti ahcun kan palh la lo. Le kha tikah a nu nih cun kha naute cu a cawm i kha naute kha Faro fanu fa ah a can caah thihnak chungin a luat. Le cu cu zeidah ka von lak duh ti ahcun nihin ni ah nang teh nu hna na fale ca hin voi zat dah na ṭah, na fale ca hin voi zat dah thla na cam, na fale ca hin zei bantuk dirhmun dah na dir ve, na lungre a thei maw, na va na sang maw, na khuaruah a har maw? Kan fale caah hin zei bantuk lungput dah nu nih kan neih? Le khati khan Moses cu a nu ṭang cung te ah a kir ṭhan i a um i a nu nih hin Moses hi a chan lio ah zeitluk in dah Israel phung le lam Judah mi phung le lam hi a hei cawnpiak le a hei chimh hnga mu. Pathian na ṭih ahcun, Pathian na dawt ahcun, Pathian na duh ahcun, cuticun khatikhan hmailei ah na um la timi hi a nu nih hin a fa ca hin thil ṭha hi a chimh tuk lai ning hi a fiang ko. Cucaah cun tuchun caan ah Nu le pa hna, fale caah nu hi sazamah zong kan si. Fale caah hin ralvengtu zong kan si. Fale caah hin nu le hi kan biapi tuk timi hi a thar in von chim ṭhan ka duh. Daithlang ngam ding kan si lo nu hi. Kan fale nih khamhnak an hmuh khawhnak hnga dingah le kan fale nih zungzal nunnak an neih khawhnak hnga dingah hin nu hi zeitluk in dah rian lian kan neih. Cucaah cun Faro cu a nu nih phung le lam le Pathian biak ning le Pathian ṭhatnak kong le Pathian lawnglawng hi Pathian a sinak kong van le vawlei a sersiam i anmah zong a sersiamtu Abraham Pathian, Isak Jakob Pathian, an hrin a hrin ci a thlahtu hna vialte kong he zeitluk khin dak a hei chimh hnga le a hei cawnpiak hnga. Faro, Faro fanu sinah a pek hlan ah hin a nu nih hin khupbil in voi zat dah thla a campi hnga? A nu nih hin zeitluk in dah a fapate hi Pathian mi hman si dingah le Pathian mi theih si dingah hin a hei cawnpiak hnga? Tuchun caan ah kannih teh kan fale hi Pathian mi hman si dingin kan cawnpiak hna maw? Pathian rocotu si dingin kan cawnpiak hna maw? A biapi tuk. An tuar lio ahcun an tuar. An tuar tuk hringhran. Zeitluk khin dak an tuar lio cun an lung a fah le an mitthli hi a tlak le rawl lo ti lo hna khin an hei um. Hi an fapate kong an ruah le an tuak tikah hin le kha tikah Moses cu a hung ṭhang i cuticun Faro fanu sinah cun an hei chiah i Faro fanu nih cun fapa ai ser. Faro fanu nih cun cu Moses cu zeitluk hin dah vawlei lei fimnak a hei cawnpiak ve mu. Khawlei hi buai hi buai zeizat maw a hei lakter. Raltuk zong a thiamter la, a cawnter la ti hi ka ruah mu Bible ah a um lo nain fale caah cun thil phuntling hi thiam hna seh law thei hna seh ti hi nu le nih hin kan duhsak hna. Raldoh zong a cawnpiak ko la, namtlaih zong a cawnpiak ko la, Cucun a miphun cu bantuk kha bantuk khan na hruai hna la miphun Pathian hmai ah miphun caah nun cu bantukin na nei la timi hi a phunphun in a cawnpiak ka zumh ko. A nu nih khan mu le Faro sin i a va phanh tikah khan Faro fanu sin i a va phanh tikah Faro fanu nih cun Pathian lei si loin vawlei fimthiamnak le vawlei neihnak le ukthiamnak le nawlneihnak le fimthiamnak vialte hi zeitluk hin dah a hei cawnter le kha tikah ni nikhat cu leng a va chuah tikah anmah Hebru miphun veve an rak i vua. An rak i vua le kha tikah khan anmah le anmah miphun kha an i that kha a va hmuh. Le kha tikah a va kal i zei ruangah dah aw ka palh kha ka kha Egypt pa le Pharaoh pa kha an i vua. An i vuai kha tikah khan Egypt pa nih Phar Egypt pa nih Hebrew pa kha a thah i vawlei ah a phum kha a hmuh. A lung a fak tuk Moses cu a miphun serhsat an ton kha a celh in a celh hrimhrim lo. Le a thaizing a va leng ṭhan le Hebrew mi le Hebrew mi kha an rak i vuak tikah ziah mah phun hawi le mah phun hawi mah le mah unau nan i vuak a va ti tikah pakhat nih nizan ah mi na thah hna bantuk khan maw thah na kan timh tiah khan an rak ti tikah a olnak in chim ko ning law aw nizan ah ka thahmi kha an theih cang hi teh ti kha a lungre kha a theih cang le kha tikah khan Pharaoh nih khan a von theih ve tikah thah kha a timh ve a zam ti kha Bible ah kan hmuh le cucaah cun a hong ṭhang le kha ka karlak ah khan ka von chim duhmi te cu zeithla si tiah cun Hebrew a ngan 11 a hme 24 chung kan zoh tikah khan Zeidah kan hmuh ti ahcun Faro nih khan Faro fapa sin i rumnak vialte le neihnak vialte le chawleva vialte le nawlneihnak vialte le vawlei minthannak le rumnak kha i thim loin harnak a tuarmi hna, sifah retheih a tuarmi hna a miphun Israel mi hna sin i va nun le va um le khua va sak kha ai thim deuh. Caan tawite vawlei minthannak le rumnak le neihnak Egypt ram rumnak vialte kha va co i Egypt sin i va um hnak cha cun Messiah a caah a caah Messiah caah nunnak pek in retheih kha ai ham tiah Bible ah kan hmuh bantukin Pathian caah a nunnak tu kha a miphun sinah khan ai pe i a va kal ti kha fiang tein kan hmuh. Cu ve bantukin tuchun caan ah kannih fale nau nungak tlangval nungak tlangval ai timmi tete hna zong hika hin kan hmuhmi cu Mark a ngan pariat a hme 36 le 37 chungah mi pakhat nih vawleicung pumpi rumnak le neihnak hi vawleicung chawva vialte hi tingco in nei hmanh sehlaw zungzal nunnak a neih ṭung lo ahcun a nunnak cu zeital in a cawk kho hnga maw, cawk kho hlah tiah Jesuh nih a ti. Cucaah cun hi vawleicung chawva le rumnak le sui le ngun hi kan thih tik zongah kan i kalpi kho la lo. Hi vawleicung caan tawite kan nun chung kum 70 maw, kum 80 maw, kum 100 zong hei ti ko usih, hi chung caan tawite ah hin nuamhnak hnak hi chung caan tawite i nuamhnak hnak hin zungzal in zungzal a dong ti lomi zungzal nunnak neih hi kan caah hin i thim awk hi a si ve ko lo maw? Moses zong nih khakha ai thim. Faro kut tang i um hnak cha cun a mi Israel mi hna sinah retheih tuar ai thim bantukin kannih zong hi vawlei cung pumsa duhnak, titsa duhnak, vawlei nuamhnak hnakin Pathian sinah i pek i Bawipa ca i nun hi i thim deuh hna usih timi kha thazaang pek ka van in duh hna. Le cucu zeidah ka von chim duh ṭhan ti ahcun nu hi zeitluk in dah miropui kan si, nu hi zeitluk in dah kan biapit. Pa hnakin nu hi kan biapi deuh. Cucu zei ruangah thla ka chim ti ahcun tuak hmanh u. Mathai 28 a hme 7 8 ah khan Jesuh a thih ah khan aw pa pawl cu an zaam ko kha. A langlawng dawh an conh ko cu. Nu tu kha dawh Jesuh hram ah ai zelmi an si cu. Le cucaah cun Jesuh thawhṭhannak kan zoh tikah an phum i i zarhpi zing tuan te ah khan Mary Magdalene pawl nu kha thlan ah an va kal. Sihmanhsehlaw Vanmi nih hika hin a um ti lo, rianrang in va kal u law a tho ṭhan cang tiah va chim u tiah vanmi nih an fial hna. Cucaah cun nu hi pa hnakin mison kan si deuh timi hi tuzing caan ah chim ka van duh. Le cucaah cun pa kha zei ka rel hna lo tinak si lo, nu ni a si ca dawh si ko cu. Le cucaah cun nu hi Missionary kan si innchungkhar ah fale caah Sunday school sama zong kan si ram le miphun ca zongah nu hi kan biapi tuk ti kha chim ka duh. Le cucaah cun Jesuh thawhṭhannak kong a thei hmasat cemtu nu nih cun an va kal le a zultu hna kha an va chimh hna. Cu ceu pa cu ni thawh ko cu. Le cucaah cun innchungkhur khar tangah nu hi tawhtlaitu kan si, nu hi nawl neitu kan si. Pasal le cu khua a ruat kho cia an si. Pasal le cu a tuaktan a thleidang thiam tuk an rak si. Nu tu hi dawh mi khepkha le mi khiarcar le nu tu hi dawh zei ka ti la phun tam zai tam cu kan si ko cu. Le cucaah cun nu nih thlarau tlaumi hna tlaihnak dingah kan pawng kan kammi hna caah vawleicung pumpi caah nu hi kan biapi tuk ti hi tuzing caan ah chim ka duh. Nu le dawtnak kong cu tampi an chim le kan theih cang. Kei cu mission leitu hi ka von hoih deuh. Si cu zei ruangah CBMC hi zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt. Mission rian kan i khinhmi hi a ropui tuk hringhran. A sawhsawh ah rel hlah usih. Na ṭhut hmun in mission rian na ṭuan kho. Na um na kal pah bu hin mission rian na ṭuan kho. Cucaah cun kan thlacamnak in siseh, chaw le va in siseh, kan hmurka in siseh, nu hi kan biapi tuk hringhran. Le hika hin atu nai ah ka chim bantukin nu hi thil ti kho ngaingai kan si. Cucaah cun ah kei cu zeihmanh ka si lo, san ka tlai lo ti kha kan ti awk a si lo. Aw ka tuah ding a si, ka ti ding a si ti tu hi kan i hmaithlak a hau. Mah le mah kha niam tukin kan i hmuh ding a si lo. Cucaah cun ṭahnak hla pahnih zongah khin kan hmuh kha. Maw nu hna nan fale caah ṭap tuah u a ti. Zanlai ah tho u law au tuah u a ti. Fale caah hin biatak tein nu hi kan biapi ti kha ka von chim ṭhan ko rih la. Kan fale nih khamhnak an hmuh khawh nakhnga dingah le zungzal nunnak an neih khawh nakhnga dingah cun Moses nu kha a biapi tukmi a si bantukin kannih zong biapi tukmi Moses zong cu a nu nih a cawnpiak ṭhat ruangah Israel pumpi vialte mi hruaitu a si. Pathian mi theih a si. Pathian nih a chawnhmi minung a si. Pathian nih a hruaimi, Pathian nih a umpimi minung a si. Kan fale zong hi kannih zong nu le nih hin Pathian lei ah hin beng hna u sih law hi vawlei cung khuazakip ah hin a thawngṭha bia karhter khotu fanu fapa kan chuah khawh nakhnga dingah thla cam u sih. Kannih upa cu kan tar cang, kan caan a um ti lo. A ṭhangchomi tete hi kan thazaang an si. Kanmah can ah kan fale hi annih cu Mirang holh zong an thiam, ca zong an thiam. Mirang sin zong ah duhtawk in an chim kho, an rel kho. Vawlei khuazikip ah an kal kho. Cucaah cun hi mission rian hi zeitluk in dah a biapit. Mi vanṭha kan si, CBMC kan um hi mission rian kan i khin ruangah ka ti ko la. Phorhlawt hi Pathian nih a duh lo. Asinain Galati ahcun ai phorhlawmi nih cun Jesuh Khrih vailamtahnak kha i phorhlaw seh a ti. Jeremiah a ngan pahra chung zongah kan hmuh ṭhiam. Pathian fa kan sinak hi i phorhlawtpi hi a kan senh. Cucaah cun zei ka ti la minung lei kap in si loin Pathian dawtnak le Pathian vel thawngin CBMC zong hi mission rian Bawipa nih a kan khinhmi hi mi vanṭha kan si. Cucaah cun CBMC Khrihfa kan i dawt ning le hi CBMC Khrihfabu kan i tlaihchan ning hi innchungkhar khat um te kan um hi kan chiat ah kan i chiatpi, kan ṭhat ah kan i ṭhatpi, kan i dawt ning hi amak midang zong an khuaruahhar cio. Ka um ka kalnak tete ah hin ah nannih DC ca nan i daw tuk an kan ti. Kan i daw, kan i daw bak. Cucaah cun Khrihfabu a ṭhatnak le Khrihfabu a nuamhnak ah hin khua zong a nuam. Cucaah cun mi van ṭha tuk kan si ti hi chim ka duh. Zeikhom a si ah caan zong a sau cang i kan ṭem zong hi a luan cuahmah cang le kha donghnak lei ah ka von chim duhmi cu Jeremiah 29 hleikhatnak chungah cun nan caah ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka theih. Cucu vanchiatnak si loin hmailei ruahchannak le thluachuahnak caah a si, a ti. U le nau hna, Moses te chungkhar zong harnak an rak tonmi vialte kha hmailei ruahchannak ding caah le thluachuah ding caah Bawipa nih khua a rak khanpiak hna an si. Cu ve bantukin nihin ni ah kanmah cio zong harnak kan tonmi, ngaihchiatnak kan tonmi, vansannak kan tonmi, lungretheihnak kan tonmi hi a lak a si hrimhrim lo. Zumtu a mi a fale hna caah cun Bawipa nih thluachuah pek a kan duh. Hmailei ruahchannak kaupi neihter a kan duh. Cucaah cun kan tha chia hlah u sih. Pathian khuakhan le minung khuakhan ning ai lo lo. Cucaah cun Lusei nih Lusei hla nih a timi cu kei nih a vanduainak kan ti hmangaih na lantirtu ani a ti. Minung nih cun vanchiat vanduainak kan timi hi Jesuh Khrih dawtnak muisam kan hmuhnak ding a si. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Harnak kan tuar lo ahcun zeitin hme Pathian ṭhatnak kan theih khawh la? Kan mitthli a tlak lo ahcun zeitindah Pathian ṭhatnak hi kan rel thiam la? Harnak kan tonmi, ṭahnak kan tonmi hi Bawipa dawtnak lawng te a si ti hi tu caan ah nolh ṭhan ka duh. Le cucaah cun harnak kan tonmi, zawtfah kan ton zongah siseh, vanchiatnak kan ton zongah siseh, lungretheihnak kan ton zongah siseh, Bawipa nih a mi a fale hi a kan thlah sawhsawh lo. Sullam nei tein a kan tonter timi hi chim ka duh. Le cucaah cun zeikhom a si ah phungchim sau cu caan thiah um ti hlah seh. Phungchim tawitu hi caan thiah si lengmang seh an ti caah pei hmailei ah nan ka thiah duh bal la lo. Cu vial cun. caan cu kan hman ko lai i kan chim khawh tawkmi te a ummi hi Bawipa nih thluachuahnak tu kan pek piak sehlaw cucun harnak kan tonmi chung hin Bawipa ṭhatnak hi nifatin te rel ko hna u sih. Hnunglei a pilmi si loin ralṭha in hmailei ah fong chin ko u sih timi hin ka bia ka donghter. Nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.